Hingke nugwi mankha tini State Election Commission bai saklaijakma hai kheno tini 25th March, tinini salono paithak sal, joto TTAADC ni joto political parties ni paithak ni sal tini no last nomination day. Obo hai kheno miya Tipra Motha ni bwkhaktwi Mohanpur SDM o khoroksa nomination khaikha. Aboni yagulo tini Mohanpur SDM o tinta candidate oro tabuk nomination nama thangwi tongo. Chwng saimano miya Tipra Motha ni bwkhaktwi officially je candidate ni list final khai announcement khaijakha, aboni loge loge tini pura hasteni ADC area kwrwngwino jani ja constituency o borok nomination bwlai yapharna bagwi thanglaijak. Chwng tabuk phai sok paijak chini khorang ni team oro Mohanpur SDM o. Oro ani ukologo nugwi mankha na. Platin Simna Tokmakari constituency ni candidate, tai khe ba sitting EM Rabindra Debbarma, tai bini logino State Minister Brishaketu Debbarma bo phai sok paijak bono logi rwna bagwi. Tabuk oro nomination rally khaimani bisingtwino Mohanpur SDM o thangwi tonglaio, twrwk twrwk himlaiwi. Ani ukologo nugwi mankha na supporters bwswk kwbang, oboni yagulo no tinini je nomination bwlai oro Mohanpur SDM o yapharjakna thangwi tongmani belai no interesting. Tangwi hwnkha khe oro kaisa political party ya, duita political party ni candidate tini oro nomination bwlai yapharna bagwi thangwi tongo. Chwng source ni bisingtwi sai mankha, oro Tipra Motha ni candidate ni yagulo BJP ni bo haino Simna Tokmakari constituency ni Indrajit Debbarma, bo tei srapsa ni yagulo no phai oro nomination bwlai yapharnai. Bini loge loge haino hai yang 14 Arjun Nagar, Wakhinagar constituency ni wngwi Ranabir Debbarma bo BJP ni candidate wngwi bo nomination bwlai yaphar phainai. Tei ani ukologo nugwi mankha na yango naidi. Candidate, TTAADC ni candidate Rabindra Debbarma tei bini logi Tipra Motha ni minister Brishaketu Debbarma haino nomination rally khailaimani bisingtwi oro Mohanpur SDM o thanglai tonglaio, twrwk twrwk jotono yango kaisa celebration hai khe, kaisa victory celebration hai khe no oro kham ni band tamnai rok bo haino phaiwi band tamnaimani bisingtwi, mwsalaimani bisingtwi twrwk twrwk SDM office ligi agugwi tonglaio. Aro sogwi mani yagulo no loge loge no Mohanpur SDM ni returning officer ni thani nomination bwlai yapharjaknai. paikha Mohanpur ni SDM office o, oro tabuk kwrwk kwrwk bwskango thangwi tonglaio. Naidi chini khorangni kwthang awaimungni bwkhaktwi no nugwi mankha norok oroni tinini o nomination bwlai yaphar thani Tipra Mothani supporters rok, kwbang lukurni mari chwng nugwi mano tini oro celebration khaimani bisingtwino tongthotok ni bisingtwino o rally khaimani bisingtwi nomination bwlai yapharnani bagwi phaijak. Phaidi khe chwng tabuk Mohanpur SDM ni gate bisingo habwi tongo, habmani yagulo twrwk twrwk thangwi oroni returning officer ni thani officially nomination bwlai yapharjaknai. Chwng miyao nugwi mankha o Mohanpur SDM o no haino TTADC ni sitting EM, hai khe ba Tipra Motha ni candidate 14 Burjung Nagar, Wakhinagar constituency ni EM Runel Debbarma no logi rwphaimani nukha chwng miya EM Robindra Debbarma no. Obo hai kheno tini EM Robindra no logi rwnani bagwi phai sokpaijak Tipra Motha ni khoroksa state minister Sir Brishaketu Debbarma, borok tabuk twrwk twrwk thanglai tongo, yango SDM office o thangwi nai o nomination bwlai yapharnani bagwi. Tabukno oro phai sokpaikha, Mohanpur ni SDM office o no phai sokpaijak. Tabuk oro SDM bai malai oroni returning officer ni thani nomination paper yapharjaknai. Boyar. Nugwi mankha na oro naidi, yango oro SDM ni Santanu Bikash Das TCS, bini thani no bo o SDM ni returning officer bini thani no tabuk officially rally khailaimani bisingtwi, nomination rally khaimani bisingtwi no oro tini nomination yapharjakha oroni returning officer ni thani. Oro tini Mohanpur SDM o security bo haino kwbang no deploy khaikha, tamni hwnkha khe kuno election process ba nomination bwlai yaphar thani mungsa kebengmung wngya twi, kuno chaos ba violence wngya twi, abono naisigwi no naimwthang bodolni bwkhaktwi bo haino kwrak saktharmung nawi security protocols rokno kwrak khaijak o SDM Mohanpur area o. Tamni hwnkha khe chwng tini oro jaga o tinta candidate, duita political party ni. Tabuk Tipra Mothani candidate EM Rabindra Debbarma bo phaikha. Nomination bwlai yapharkha, borok kok salai tonglaio. Aboni yagulo, tai swrapsani yagulo, tai ghonta kaisani yagulo no oro jaga o yang Simna Tokmakari constituency ni wngwi BJP ni candidate Indrajit Debbarma bo phaiwi oro nomination bwlai yaphar phainai. Aboni yagulo bo haino tai khoroksa yang 14 Brojonnagar Bakhinagar ni wngwi BJP ni candidate Ranabir Debbarma bo bo haino phaiwi nomination bwlai yaphar phainai. Aboni bagwi tini belai no tungphlajak o Mohanpur area o. Oro simiya TTAADC kwrwngwi no dalbidal political parties, BJP hindi, CPIM, IPFT, Congress hindi, dalbidal political parties no nomination bwlai yapharna bagwi tini jottono saktharwi himbotok khailaimani bisingtwi no chwng nugwi tongo. Aboni yagulo bo haino bwskango je State Election Commission saklaimani hai kheno tini 25th March, hai khe ba tini paithakni sal nomination bwlai rwnani ba candidate ni joto list officially submit khainani. Aboni yagulo 28 o tongphiro last date for nomination withdrawal. Aphuru khe paithago nomination rwmani withdraw khainani chances tongkho 28 March jora. Abo hai kheno chwng saimano voting wngnai 12 April, bwskangni masni 12 tarik April o chwng saimano election wngnai, a dino no voting wngnai. Aboni yagulo counting wngna thangwi tongo 17 tarik o, April ni 17 o. Hwnkhe chwng saimano recently Bubagrani saktharmung bai bo sak baithang High Court ni yagulo Supreme Court o thangwi nai VC election o twi bo haino bo case khaikha legally. Aboni yagulo Supreme Court ni theke bo haino verdict rwjakha. TTAADC election ba chongmari paimani yagulo no VC election o bo haino immediately khlainani nangnai. Tai abono May month ni bisingo no VC election o bo haino pai rwnani nangnai. Abo hai kheno chwng saimano taklai bisini o election belai no juda, belai no intense situation hinwi mano, tamo hwnkha khe kaisa ni yagulo kaisa election wngna thangwi tongo. Hwnkhe yang aboni tai khaksa digi bo chwng saimano miya ni gothona rok ba swkangni TTAADC ni o election ni chongbari wngna swkang no kaisa political party ni leaders tai kaisa political party o join khaima morok chwng nugwi tongo. Abo hai kheno chwng miya bo thanai o chwng nugwi mankha Tipra Mothani khoroknwi je sitting EM tai MDC tongmani tai bini loge koyekta active leaders rok bo haino BJP join khaimani yagulo belai no political landscape tungphla laijak. Aboni bisingtwi no chwng tini bo saimano nomination bwlai yapharna hinwi joto political parties ni bwkhaktwi sakthar laijak. Chwng bwskango bo chwng teibo nokno mangpili phunuknani chaitugwi tongo. Tabuk oro chwng Mohanpur SDM phai sok paijak. Aboni yagulo oro nomination bwlai yapharmani yagulo chwng tinini oroni candidate EM Rabindra Debbarma bai kok salainai. Tai bini logi state minister phaijak Brishaketu Debbarma bai bo chwng kok sai tonglainai. Ang bagwi nok choi nai tongnai chini khorang mangpili. Phai tongo, tei phai tongo, gari o kabujak, tabuk hana thango sini mwnai Kishore. Borok le thangna sini mwnai. Nugwi mankha na tabuk bohaino belai tongthokni bisingtwi celebration khailai tonglaio mwsalaimani bising. Tipra Mothani dal bidal song theme rokno twino mwsalai tonglaio oro lukurok. Ani ukologo nugwi mankha na chwng oro Mohanpur ni SDM office ni samono phai sokphaijak. Chwng saimano yang bwskango haino oro chwng TTADC ni EM Rabindra Debbarma nokni soklai yaphachani Sekiro Debbarma phai sokphaijak bono logi nani bagwi. Aboni loge loge tabuk chwng recently nugwi mankha chini bwskango TTADC ni EM Runel Debbarma bo phai sokphaijak, bongni colleague no support khaina bagwi ba logi rwna bagwi. Tei swrapsani bisingo no ayang bisingo nomination bwlai yapharjakmani yagulo phai sokphainai oroni candidate. Bo bai kok salainai. Tamkhe miya candidate list release khaimani yagulo belaino tongkhlajak haste. Bahai khe nana sa mic se kwrwi kha. Mic wngya wngya thwtwi thango. Ha? Hello, ani ukologo nugwi mankha na, chwng oro phaidi, oroni candidate bai kok salaiya na. Sir, kisa. Eko tabukno nomination bwlai yapharmani pore lukurokni bo bangmari belai nugwi tong, support nugwi tong. Tini bahai ma tong taklai bisini ADC twi? Taklaini bisio to chwng 1000 asa tongo, 1000%, not 100. Ebong khub kaham kwrwng khaino, kuno kesa kereng kwrwi khaino chwng tini oro chini mononoyon je bwlaino chwng borom gwnang SDM ni yago yapharkha, bo accept khlaikha. Ebong Chakrarok chwng thansa khlai oro misil khai oro phailaikha. Norok nukha na chwng aswk hachalni phailaiwi chini chamung nungmung kwrwi phano chini bwrwi rok phang thung, chini sikla rok phang, boyosko rok phano je phailaimani obo belai belai kheno bwkhao ekta asa twi phailaio. Tamoni bagwi chwng phiyokjakna muchungkha, chwng phiyokjaknani bagwi, chwngno phiyoknani bagwi bubagra bwskang agokha. Bubagrano phan rwna bagwino chwng tini aswk. Sir, chwng thani miya candidate no twinai Tipra Mothani supporters ni bisingo no borok kaisa kereng thangwi hwnwi tongo. Nomination bwlai yapharnani bagwi ticket rwjak ya. Abo twi Abo to bubagra saimano, abo jotoni pokhe bo sombhob ya. Chwng kha kao bubagra jokhon je bono rinani muchungo, rina muchungo ya, bo jokhon rikha, chwng abono kha mane accept khe mano hana. Aboni bagwi kisa misa to tongnai no, ani oro bo kwrwi emon kunu kok ya, nini aro bo kwrwi emon kunu kok ya, tongnai no. Human being hisabe abo kisu abo chahida tongnai. Kajei bubagra jotono bo ek loge 28 ta seat no le lakh lakh no chwng bo ri manjaya. Abo ja seat ni bisingo no, je seat ni bisingo bubagra bo khub sincerely bai bo abono bagwi. So, paithago 12 tarik election no twinai lukurokno kok kwchang. Lukurokno ang sana muchungo norok kwchang kwchang khai tongdi. Bubagra wngkhai no taklai khomota phaisinai. No alliance, kuno alliance kwrwi. Ekta matro no compromise je bubagra je samani abo abo kubui. Ebong aboni bagwino bubagra sao ang jotodin kwthang tongsak chini dophani bagwi samung tang thanai. Aboni bagwino bubagra bo agino kwcharkha. Kuno jaga kuno no violence suja kok, marpit kom, mane kuno bulai toklai tangdi, karon public tabuk chini pokhe. Tini chwng BJP no bo hamya hiya, Congress no bo hamya hiya, ba onyono dol no bo hamya hiya, chwng peacefully chwng taklaio chwng election khai kwbang vote bai bubagra sorkar. Yango phani, tabuk tere tere. Sini. Sini nomination already sini sir, sini candidate song thaka. Ada dia tabuk. Chini sir songni bisingtwi chwng kok khwnamung bwkhak thangnai. Puilano ang koinai. Tabuk chini bwskango puilano ang kisa kok narwknai koinai. Chini Tripura hasteni borom gwnang minister, Commerce tei Industry Minister, borom gwnang Sir Brishaketu Debbarma no jora yapharwi jao. Jotono no belai belai kheno hambai. Tini chini borom gwnang Sir Rabindra Debbarma haino hai taklai nomination riphirkha. Chini bubagrani naharmung, bubagrani uansukmung, chini Tiprasarokno je mwthangnani je choba, o chobao chini borom gwnang Rabindra Debbarmano bo khoroksa chini Simna Tomakarni leader, hai khe bo chini candidate hinwi rohorjak. Aboni bagwino chwng tabukno nomination ri phaibaikha. Jara phaijak chini joto maya gwnang takhuk bukhuk okra chakra jotono khakchangma tei hamjakmung yapharo. Tini norok bwswk satung kutungo phano chwng bai logi riwi chini borom gwnangno nomination rithani norok phaima bai chwng 100% ya 1000% chwng kwplai wngwi tongo. Omono chwng phainai chini Tiprasarok bo lama thangnai biyang twi thangkha khe chwng mwthangjak abo bebak no sai mano. Ani bagwi chwng tinini o nomination rimani bisingtwi chini media person rok tongo oro. Sara Tripura ni joto Tiprasa lukurokno ang omono koinani muchungo phaidi chini bubagrano logi rilainai. Karon kaisano chini Tiprasa mwthangjakna nangnai. Chini Tiprasa mwthangjaknani hwnkhe kaisano lama, abo wngkha bubagrani himmani lama. Hwnkhe bubagrani yaprino kwrak khlainani bagwi chwng joto Tiprasa o jagao CPM, Congress, BJP hinwi ya, chwng joto Tiprasa Bubagrani yakungno kwrak khlainani hinkhai, Bubagrani lama, Bubagrani imangno mukthang khainani hinkhai, chwng joto thansa khaiwi bwswkangni salo teibo o hani bwsarokno, hani o bwtwirokno chwng Bharatni Songbidanni twi je je manthai sokthai tongbaimani abo bebakno rinani, aboni logi logi chwng o hani bwsa, chwng o hani original malik, chwng o original malikno chwng tewaisa chwng bwswkangni salo chwng original malik wng sinai. Tei 2028 o chwng jesa khe phano chini Bubagrano mukhyamantri swnam sinai no swnam sinai. Chini Bubagrani bubagrano chwng 2028 o mukhyamantri nuknani muchungo takhuk bukhurok. Phaidi aboni bagwi joto Tiprasarok lukurokno chwng koyo. Party no torjakyawi, dopha no torjagwi bwswkangni salo 12 tarigo chini Androso Mario, o Androso Mari chino vote riwi kwbang vote bai kwplai khaidi hinwi tei tini oro phai sok paijak joto maya gwnang takhuk bukhuk okra chakra marai kiching songno hambai yapharwi ani kisisa chikonsa message orono painai jotono hambai. Bubagra ayuk lokthung. Belai belai hambai chini borom gwnang Minister sir no, phaikha khe chwng tabuk haini hai kok khwnamani bwkhak thanglainai. Chini khachuksa, tinini candidate, chini bwskangni chongmarini candidate, borom gwnang sir Rabindra Debbarma, sir no ang koinai tabuk chini lukurokno kok kwcharnani bagwi. Puila ono chini Bubagrano hambai, hambai chini bwskango bachajak chini borom gwnang montri Biswaketu sir, chini bwskango bachajak chini 14 Burjongnagar Wakhinagarni batainai wngya khe ba tabuk EM PWD sir Runel Debbarma, aboni loge loge chini block ni joto adongrok aswk satung tai miya aswk watwi no norok mechenwi tini norok oro phaimani bagwi norokno belai kheno hambai maro. Hambai, chwng tamoni bagwi norokno hambai mari, norok Bubagrano hamjagwi, norok simiya sara Tripurani chini kungthai bararok tabuk yoksanani, yoksama manani bagwi tini sara Tripurao chini ADC elakao joto chini lukurok tabuk chwng tabuk chwng Bubagrani yakno kwrak khainani, Tiprasani phanno tebo buino kwrak khai phunuknani bagwi jotono swmai tanglaijak. Khajani takhuk tei bukhuk chwng tabuk kisa kisa amchaio, kisa kisa bororok kisa gaddari bo khainairok tongo, norok nukbai khena. Rang tei potni lub bai chini bororok paijagwi tongo. Ang tini o nomination rimani paiwi kok kwcharnani thangtani ang tini obono sana muchungo. Khajani takhuk tei bukhuk chwng, norok rang puisa bai ta paijak di, norok bui bai ta paijak di, bui bai ta thokokjak bai di. Norok nukkhana salni saltamni miya rogo, uskang rogo, chini kisu bororok bahai khe paijagwi tong. Norok nukkhana je borokni kunu validity kwrwi kha, a borok se kok kotor kotor sao, kok se sana rwnggra liya, kok se pogwi tongjabaio. Borokni kokni hoite poriskar, kebono chwng nukha, sadharon 12,000 misti dogano rang rithai rimaya. Abo je ADC ni rang, o rangno borok durniti khlaikha. O durniti khaimano elakani borok chajakliya. Aboni bagwi borokno nukha borok, taklai borokno Bangladesh ni 10 taka prang choliya hai, borokno tai cholina rigla kha Tripurani chini Tiprasarok. Aboni bagwi chwng jotono thansa khai Bubagrano taibo phan kwrak khlaiwi chini dabino je bororok Tiprasa wngwi, je Tiprasarok chini dabino kasui tongnairok, borokno upojukto omono kaisa jora, je jora borokno phunugwi rwna nangnai. Norok ya, Bubagra se, nokni Manik Saha ya, Bubagra se, ei nirbachoni pore Tripurani rajnitini itihas poriborton wngnaino wngnai. Kha kolok khlaiwi onek luk phainai, tabuk para para Bag twi guriwi tongo, nono hai rinai, oro rinai, kintu na, norok a jora biswas ta thangdi. Boni bagwi jotono no taisa hambai riwi ani kisa kok samani orono paikha. Bubagra ayuk lokthun, chini Tipra Motha joto sitono kwplai wngthung. Hambai. Chwng tabuk oroni jani jani gari kanai, jotono chwng bai baksa chwng Hejamara o thangwi chini party office ni uklogo kisa taisa kok salaiwi aro hoite kaino chwng norokno jani jani nogo thana bagwi chwng nokno koboknai ebong jani jani nogo gari gura rokno doyawi twrwk twrwk thanglaiwi kunu dera khorok kwrwi jat, kebo bai hoisoi kwrwi jat khai thana bagwi ang nokno koyo discipline norok maintain khaidi, kebo kunu parao thangwi kebo bai ta walaidi. Abo se chini jotono norok, chini montri no norok, chini bubagra bar bar sai tongo je na santi tongkhai se jotono kaham kwrwng tongnai, unnoyon wngnai, development wngnai, jotono hambai. O chwng phaima laman do. Chini phaima no ayang tita thangde. Ayang o mang makham BJP rok tongo do. District ni vice president.